Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hello, my dear viewers. Welcome back to Rohingya Online Essential Grammar class. Today we are going to study the most useful pattern structure, which is very important for us to speak English. So let's get start. Tuáñra sai Rohingya Online Essential Grammar course ottún kessú pattern ziín niki añárattún bicí dorhari, bicí zoruri óibo. Sai añára cúru gorí. Toi lesson 1, lesson 1. Toi lesson 1 or 1 lombor asé, you should pay serious attention to plus verb one object. Toi foila cúrut you should pay serious attention to, attention ekkán loiba, to tarfor to loiba, to plus tarfore verb one, verb one ekkán tottú ziba mone hoó iba loi fariba. Tarfore yar fore object ekkán dile fariba, no dile fariba. Te añára ibar maána óilde tuáñttú furafuri diyan diya foribó. Tuáñttú beca beci diyan diya foribó, zenno añára Rohingya tuáñttú beca beci diyan diya foribó, tuáñttú furafuri diyan diya foribó hoóde. Ibare hoóde you should pay, English or mazé you should pay serious attention to plus verb one uggúa honó uggúa diba de iya, iba hoó. Toi 1 lombor example, 1 lombor sai. Toi you should pay serious attention to study science. Tottú science forar mazé tottú beca beci diyan diya foribó, tottú fura sak diyan diya foribó, tottú science forar mazé fura sak diyan diya foribó, furafuri diyan diya foribó. Añára Rohingya tuáñra hoi diri. Toi 2 lomborot asé, you should pay serious attention to go there. Tottú éçe zonor mazé furafuri diyan diya foribó. Tottú éçe zonor mazé zaibar cómot tottú furafuri diyan diya foribó. Toi eilla hoóri añára Rohingya tuáñra. Toi 3 lomborot asé, you should pay serious attention to take care the baby. Tottú e fua uggúa zotton gorar mazé bála gorí diyan diya foribó, furafuri diyan diya foribó, e fua uggúa zotton gorar mazé tottú furafuri diyan diya foribó. Toi 4 lomborot asé, you should pay serious attention to do the work. Tottú e hamman gorar mazé fura sak gorí diyan diya foribó, tottú furafuri diyan diya foribó e hamman gorar mazé. Toi 5 lomborot asé, you should pay serious attention to learn education. Tottú elóm forar mazé beca beci diyan diya foribó, fura sak diyan diya foribó, tottú elóm forar. Toi añára 2 lombor pattern mazé asé subject plus be verb plus doing plus doing to plus verb one. Toi ibar mani óilde añára Rohingya hotár mazé íte mori zar, íte mori zargói, yián goríbolla ya, íte eçé zaibolla mori zargói ya, eilla hoité añára Rohingya hotár mazé iba. Toi añára sai, entú fañssúa example, fañssúa example iín sai. Toi lombor 1 mazé asé, I am dying to go to Malaysia. Añí Malaysia zaibolla mori zargói. I am dying to go to Malaysia. Añí Malaysia zaibolla mori zargói. Toi añára 2 lombor mazé asé, they are dying to come at my house. Ítara añár górot aibolla mori zargói. They are dying to come at my house. Ítara añár górot aibolla mori zargói. Toi 3 lomborot asé, he is dying to get married her. Get married mani biya goron. He is dying to get married her. Íte mori zargói íbare biya goríbolla. Íte mori zargói íbare biya goríbolla. Toi 4 lomborot asé, he is dying to learn English. He is dying to learn English. Íte English cíkibolla mori zargói. Íte English cíkibolla mori zargói. Toi añára tará honnái ne, barbinno hore cúde English hoódde illa nái ne. Toi íbar ki hoibo? He is dying to learn English. Toi añára 5 lomborot asé, they are dying to participate at school. They are dying to participate at school. Ítara mori zargói school or mazé bótti óibolla. They are dying to participate at school. Ítara mori zargói school ot bótti óibolla. Acá gorí buzí faijjó bóli. Channel gán subscribe goríba ar subscribe goitté channel no foraiba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.